Hello guys, tagaan na to og time para sa ato kaugalingon guys, para sa atong health. Dili lang puro tindahan. Kay para na sa ato kaugalingon, sa atong kaayuhan, sa atong lawas. Pangpalig-on sa tuhod. See? Kapoy baya na guys. Sakit sa paa, pamaulan juga basta mabaguhan pa. Pero kaya laban na gyapon hinay-hinay, dili lang biglaon para dili ka pa maulan. Pahuway sad panagsay nga na lapaspas, birahe. Exercise gamay. Pahuway dako. Pahuway daghan. Pero sige, laban na gyapon. Hinay-hinay ba? Dili lang biglaon. Kay pamaulan so taglawas ana. Thank you for watching guys. Bye.